kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk ɛn ci dee tuɔɔk rɛy wec kä Juba gua̱a̱th dan ci rɛy nhial cɛ dee yak thi̱n. Ca lat ɣöö ca naath cop kɛ kuɔr ɛ wä nhiam ca lat rɛy nhial mi jiɛn rɛy wec kä Paloc kɛ benɛ kä Juba. Naath tɔ̱ kɛ naath in kɔn jiɛn rɛy wec kä Sudan kɛ ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Kɛ gua̱a̱th in dan ci rɛy nhial cɛ cop rɛy wec kä Juba. Cɛ tuɔɔk ɣöö tëëkɛ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm nikɛ jiɛn in kä Paloc kɛ ben in kä Juba. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu rɛy nhial cu ɣɔn dɛr ɛ nyuur, kä cu nyuur ɛ pi̱i̱ni ko̱ ti nhial mi di̱i̱t tëë thi̱n cu ciötdɛ cu rɔɔdɛ cu ɣɔn kiɛ cey piny cɛ tekɛ cɛt cɛt mi cu jɛ dee yak rɛy gua̱th ɛn daan ɛn la riɛn nhial ɛ jiɛl nyuur thi̱n kä Juba International Airport kɛ jɛn cäŋ kä dhieec ɛmɛ kiɛ Friday. Ca jɛ lat ɛ nɛy tin te in wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛn civilian kiɛ nath in kɔn tin ci kɛn rɛy ri nhial ɛ ci dee yak ɔ kɛ nath tin jiɛn kä Sudan. Ca lat ɣöö thilɛ nɛy ti ci yiëëdiɛn bath kiɛ ca moc kɛ buɔt thi̱n ɛn ɛmɔ ca jɛ lat ram kɛl mi cɔal i̱ Kur Kuɔl mi ram la kuäär, director kä Juba International Airport. Cuɛ jɛ lar ɣöö ɛn ɛmɛ mɛ nuŋ riɛk ɛmɛ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm kä cuɛ piny kiɛ gua̱thdan la rɛy nhial ɛ nyuth thi̱n cuɛ moc kɛ cɛt cɛt. Cɛt cɛt ɛmɛ nan ci rɛy nhial mi cɔal i̱ aircraft 707 kiɛ aircraft 707, mi ca rialikä South Sudanese kɛ ɣöö ba ni diaal kɔn tin la ji̱ South Sudanese tin te rɛy wec kä Paloc kɛ jiɛn diaal rɛy wec kä Sudan ɛn ti ko̱o̱th thi̱n kä Upper Nile State, kɛ ɣöö dee kɛ nöŋ kä Juba. Ɛn ɛ thuɔ̱k ɛn rɛy nhial ɛmɛ jiɛn kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ, gua̱a̱th mi ci nhial mi di̱i̱t cɛ dɛm thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Paloc, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ŋot bä dɛm mɛni rɛy wec kä Juba mi cu gua̱thdan ɛn la rɛy nhial ɛ nyuth thi̱n cu thiäŋ kɛ pi̱w. Nikɛ gua̱thdan ɛ jɛn nyuur ɛ nɛnɛ cu ciötdɛ cu rɔɔdɛ cu kɔl kɛ piny tëëkɛ cɛt cɛt. Ca jɛ lat nɛy diaal kɔn ti la la̱t kum ɛn wi̱ni ɛn ɣöö ɛn rɛy nhial jiɛn rɛy wec kä Juba kɛ run waŋ cu kä Paloc, kä cuɛ ben nyuur rɛy wec kä Juba International Airport. Ca lat ɣöö thil ram mi ci tekɛ buɔt thi̱n kä nɛy diaal kɔn tin te rɛydɛ rɛy nhial cikɛ kɛn. Mɛn ca lat ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɛ ɛn mi pay tuɔɔk ɛ wa jɛn mɛn nhiam ko̱o̱t ɣöö bi naath bikɛ kɛn kiɛ bikɛ tek rɛy rɛy nhial tin kɔn la yäk rɛy wec kä South Sudan. Kä ɣöö ci rɛy nhial ɛmɛ cɛ yak kä thil ram mi cɛ moc kɛ buɔt, jɛn dan ca lat yäkdɛ mɛ no̱o̱ŋɛ ɣöö jɛn piny tëëkɛ nhial kä piny tëëkɛ cɛt cɛt, jɛn dan no̱o̱ŋ yäk rɛy nhial ɛmɔ. Bia tekɛ mal.